Islandimi Birna Brjánsdóttirimut toqutsisimasutut unnerluunneqartoq pillugu suliaq Reykjavikimi eqqartuussivimmi ullumi aallartippoq. Polarnanumi inuttat ilisimannittutut ullumi nassuiaateqartinneqarput. Marlunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Angutip kalaallip 30-nik ukiullip Islandimi Reykjavikimi toqutsisimasutut unnerluunneqarnera ullumi marlunngornermi aallartippoq. Islandimiumillu Birna Brjánsdóttirimik toqutsisimasutut pasisap unnerluunneqarneranut atatillugu kilisaammi Polarnanumi inuttat ilisimannittutut ullumi eqqartuussivimmi nassuiaateqartinneqarput. Kilisaammi Polarnanumi inuttat 13-it nassuiaajartorlutik maanna Islandimut tikissimalerput. Nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu ullaaq arfineq-pingasunut tanneq-pingasut unnerluussinermi suliaq aallartippoq. Takusinnaasatsitullu inuttat arfineq-marluk uku ullumikkut nassuiaatinneqarput. Ilisimannittut siulliit nassuiaateqarnerat naapertorlugu angut unnerluutigineqartoq allarummik nassarluni kilisaammut ikisimavoq. Takunnittorlugu isumaqarsimavoq biilini meriartoqarsimammat biilit salissimagai. Kilisaammillu Islandimiit avalareerlutik unnerluutigineqartoq tusagassiortumiit SMS-ikkut allagarsisimavoq aperineqarluni biilimik aappaluttumik attartorsimanersoq. Taannalu allagarsiani inuttaaqatimi ilaanut takutissimavaa. Tamatuma kingorna kilisaat Islandimut uterluni aallarmat angut annilaangasorujussuanngorsimavoq. Inuttaaqataasullu ilaata iisartakkamik eqqissisaammik tunisariaqarsimallugu. Inuttaaqataasullu oqarfigisimavaa ajortuliorsimanngikkuni annilaangassutissaqanngitsoq. Islandimi nutaarsiassaqartitsivii ilaat mbl.is allappoq. Unnerluutigineqartoq inussiarnersuusoq inuttaaqataasullu akornanni inuttut nuannarineqarluartuusoq ilaatigut aamma oqaatigaat. Unnerluutigineqartoq suli ulloq manna tikillugu pinngitsuunerarpoq. Unnerluutigineqartorlu aatsaat aggustip naanerani killiliorneqassaaq. Royal Arctic Linemi containerit apuunniarnerat ajornartorsiutaavoq. Containerit katillugit 88-it pilersaarutit malillugit nassarneqarsimanngitsut imaluunniit kukkunikkut allamut niuneqarsimasut Royal Arctic Line nittartakkaminni allapput. Containerit pineqartut juunip aallartinnerani juulillu aallartilaarnerani kukkussutigineqarput. Kukkunerit Royal Arctic Linep systeminik nutaanik, suleriaatsit nutaat ilaatigullu sulinermik aaqqissuusseqqinnerannik pissutseqartinneqarpoq. Sullissinerulli sapaatip akunnerisa marluk pingasulluunniit iluanni aaqqiivigineqassasoq RAL-imiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Ukioq 2017-imi qaammatit pingasut ingerlaneranni nunatsinnut nioqqutissanik eqqussuineq qaffariaateqartoq avammut tunisat appariaateqartut kisitsisit naatsorsueqqissaartarfimmeersut takutippaat. Tunisat pisiallu oqimaaqatigiinneri qaammatinut pingasunut siullernut 134 million koruuninik amigartoorfiupput. Siornamut naleqqiullugu 46 million koruuninik ajorseriarluni. Taamaalilluni tunisat pisiallu oqimaaqatigiinnerat siorna pitsanngoruteqareersorlu maanna ukiup qaammataani pingasuni siullerni pitsanngoriaatit unittuujusavissimapput. Kinguppaat qalerallillu tunisaaneranni iluanaarutit appariaateqarsimanerat avammut tunisat kinguariaateqarnerannut pissutaaqataavoq. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik Qeqertarsuarmi pissartanngorniunnissaanut Kujataaniit peqataasussat anguniunnissaat Paamiuni ingerlanneqartussaagaluartoq Qaqortumut nuunneqarpoq. Tamanna pissutigalugu Paamiormiut nattoralik peqataasinnaajunnaarlutik nalunaaruteqarsimapput arsartussat tallimanik amigaateqalersimagamik. Anguniuteqataasussat Nanortalimmeersut, Qaqortumeersut Narsameersullu Paamiunukassagaluaranik akisuallaasammat anguniunnissaq Paamiuni ingerlanneqarnani Qaqortumi ingerlanneqassasoq piumasaqaatigisimavaat. Tassami arsaqatigiit ataatsip Paamiunikarnissaat 70.000 koruuninik akeqassasoq missingersuusiarineqarsimavoq. Taamaalilluni Nanortalimmiit siuteroq Qaqortumiit K-33 Narsarsuumeersullu N-85 tallimanngorpat arfininngorpat sapaatiuppallu Qaqortumi arsaatarfimmi uani suli ivigaaraasanik qallersorneqanngitsumi anguniutissapput. Kangaatsiami Kommunip innuttaasunik sullissinera inatsisit malillugit ingerlanneqartoq nakkutilliinerup ersersippaa. Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliinermik ingerlatsivia maajip aallaqqaataaniit tallimaata tungaanut Kangaatsiameereernermi kingorna meeqqanut isumaginninnermut sullissinerat uparuagassaqanngitsutut inernilerneqartoq immikkoortortami pisortaq Johan Lund Olsen oqarpoq. Una nakkutilliinermit nalunaarusiaq naammassineqaqqammerpoq. Tassanilu Kangaatsiami meeqqanut isumaginninnermut sullissisut ajunngitsumik sullissisartut inerniliunneqarpoq. Saasmappit tamaavisa iterganinngaanniit misissuiffigisarpagut tassanilu tassa malugivarput inatsit malillugit pitsaasumik sullissisut. Taanna tulluusimaarutigisariaqarparput aammalu qiimmaallannartupilussuuvoq. Kangaatsiami meeqqanut isumaginninnermut ingerlatsisut ingerlalluarnerat suleqatigiilluarnermik peqquteqartoq Qaasuitsup Kommuniani isumaginninnermut pisortaq oqarpoq. Så det drejer sig simpelthen om en forståelse lokalt forankret. Illoqarfinni suleriaatsimik suliamillu kivitseriaatsimik paasinneriaaseq tunngaviuvoq. Paasinneriaaserlu taanna illoqarfiit ilaanni sukkanerusumik atineqarsimavoq illoqarfinnut allanut sanilliullugu. I forhold til nogle af de andre byer. Misissuinerminnilu inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasut assigiinngitsut aamma immikkoortortami pisortap Johan Lund Olsenip maluginiarpai. Nakkutilliiartorluta angalaaraangatta nunatsinni kommunini nunaqarfinnilu malugisartagarput tassaavoq aamma piitsuususeq, ila aamma nalinginnaasorujussuuvoq ima ajornartorsiutaasutut. Taassuma saniatigut aamma aanngajaarniutinik atuisut tuniniaasullu takussaanerat Johan Lund Olsenip maluginiarpai. Politiit taavalu isumaginnittoqarfimmi sullissisut suleqatigiinnerat aaqqiivigisariaqartoq. Tassanilu politiit aamma ikkorfartueqataasariaqarput isumaginninnermi sullissisunik. Tamakkua ajornartorsiutit aamma qaangerneqassappata. Tamakkulu nunatsinni pinaveersaartinniarlugit Kangaatsiami Kommunimi suleriaaseq kommuninit allanit ilinniarfiusinnaasoq immikkoortortami pisortaq Johan Lund Olsen naggasiivoq. Imminnut attaveqatigiinnerulersinnaasuuppata taavalu suliaminnik aamma paarlaasseqatigiissinnaappata suut iluatsippat, suut iluatsinngillat, ila taanna atornerusuppassuit aamma sulianut pitsaasumik tassami qaffassaaqataasussaassaaq. Allarluinnarmik timmissat silarsuaannit naggasiuteqassaagut. Tulukkat silatuujusut qangarsuaaniilli oqaatiginiarneqartarpoq. Tulukkallumi meeqqamit sisamanik ukiulimmit silatunerusut Lundip Universitetiani svenskit ilisimatusartut oqaatigaat. Tulukkat pisinnaasaat paasiniarlugu ilisimatuussutsikkut misissuinerit assigiinngitsut ingerlanneqarsimapput. Tassuuna paasisimavaat tulukkat meeqqanit sisamanik ukiulinnit arlalitsigut piginnaasaqarnerusut. Ilisimaneqareersimavoq tulukkat nerisassanik peqqumaasersortartut, inuit, aapakaat, uumasullu arlaqanngitsut allat kisimik nerisassaminnik peqqumaasersortaraluarput, tulukkalli aamma toqqorterisarput. Misiligaanerni assigiinngitsuni tulukkat paasipallattarpaat pissarsiassat annersaat sumiinnersoq. Taamaattumillu pissarsiassat minnerit avaqqutaartarlugit. Tulukkat aapakaatulli pilersaarusiullaqqitsigisut ilisimatusartut aamma oqarput. Taavalu aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami suli seqinnarissaaq, Upernavimmi seqinnissaaq, kingusinnerusukkullu nuianerulissalluni, unnukkullu kujasimmiit siallissalluni aamma kujasimmiit natsimanngikkuni suffarissaaq, tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Qeqertarsuarmi seqinnissaaq sisamat aqqaneq-marlullu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani Qeqertarsuarmiit Paamiut tungaanut nuianerussaaq annermillu ullup aallartinnerani sumiiffinni amerlanerni siallinngikkuni kipisaqattaartumik siallissalluni. Kujasimmik, kujasikippasimillu sakkortuumik anoraasuasartussamik suffarissaaq. Ualinerani anorakillissaaq kujasikippasimmik kippasimmilluunniit suffarinnguuttartumik nakkisaassalluni. Ullullu ingerlanerani allaaqqississaaq seqinnilerlunilu. Sulili kipisartumik siallertarsinnaasassaaq. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Kujataani nujanerussaaq annermillu ullup aallartinnerani sumiiffiit ilaanni putsersinnaasassalluni. Ualinerani siallilaarsinnaasassaaq seqinnilaarsinnaassallunilu. Tallimat qulingiluallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilaq seqinnissaaq piffissalli ilaani putsersinnaasassalluni. Tallimat arfineq-marlullu akornanni kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortormiini nujanerussaaq ullullu aallartinnerani siallilaarsinnaasassalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.